Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe ka meurumpok keulayi lom bak tanggai 18 Januari, buleuen 1, 2020. Ya, nyoe 2020. Anu dum 2000 tu. Lôn tanggapi video Teungku Syeki nyang peugah droe GAM independen, ka lahé ka independen lom atau pilkada. Ureueng lahé lom. Cuma hana panyang nyoe tanggapan nyoe. Keu si Syeki nyang ka kureueng péng, ka diok-ok lom lam Facebook atawa bak video. Peue jikheun lé si Punan, si Syeki, GAM independen lahé lom. Ka toe pilkada. Nyan ban lé. Jadi kheun Teungku Syeki Ramanyang nyan, hana sistem perdamaian, hana sistem cok MoU Helsinki, meunan arah tujuan Teungku Syeki. Teungku Syeki. Óh lheueh nyan peue lom jikheun lé Teungku Syeki, hana peureulée jak seumah mirah putéh, bendera mirah putéh. Atawa burung Garuda Pancasila Jawa Jakarta, meunan arah tujuan. Harus tacok Aceh merdeka lam jaroe NKRI, arah tujuan Teungku Syeki. Ma uroe nyan nikah kupeue cit ka klik-klik, ka seumah-seumah burung Garuda Pancasila Jawa Jakarta ngon mirah putéh, ka klik-klik. Cuma bacut lôn tanyong bak kah Teungku Syeki, peue urosan kah nyan? Ikah uroe nyan kon sika ka ok-ok unjuk rasa, angkat senjata lah thon nyang ka u likot. Jadi lheueh ka seumah mirah putéh, ka peugah eunteuk keu peureté-peureté kamoe nyoe hana peureulée cok MoU Helsinki, hana peureulée cok perdamaian, hana peureulée jak seumah mirah putéh, meukah ka seumah mirah putéh. Peue ka peugah ka plat kah? Pat kah nyoe? Ka jak keunoe bak buleuen nyoe. Bék ka ok-ok lam nyan, peue kureueng péng. Karena gohlom lheueh Irwandi, kureueng péng kah. Bék teuga that ka ok-ok kah inan. Asai ka toe pilkada ka lahé lom awak kah. Meuho mandum nyan, rakyat jiteusoe-soe kah. Hana peue ka provokasikan, bék ka peugah kon provokasi. Kah nyoe seubeutôi jih Teungku Syeki nyoe ada udang di balik batu. Anda Teungku Syeki adalah ada udang di balik batu. Anda Teungku Syeki adalah salah satu provokator setiap pilkada muncul di Aceh untuk memecah belah bangsa Aceh. GAM independen peue, GAM independen peue, peue deun. Deun mai. Abu Leu'eu nyoe siap tantang siapa pun yang membenci. Sigoe treuk lôn sampaikan bak kah Teungku Syeki. Abu Leu'eu nyoe menyatakan, siapa pun yang membenci eks kombatan Gerakan Aceh Merdeka, GAM, KPA, dan PA yang di bawah komando Muzakir Manaf alias Mualem akan berhadapan, silahkan berhadapan dengan saya. Di mana pun anda perlu, siap saya nanti anda, Teungku Syeki. Nyoe kon beurakah-beurakah ok-ok bak video. Siap berhadapan. Pajan mantong jeuet. Ka jinoe ka cok reubot Aceh Merdeka uroe nyan. Pakon ka ong-ong laén, jinoe ka ong-ong lom laén lom. Peue kah, Teungku Syeki? Kah propaganda nyan yang akan memecah belah bangsa Aceh. Tanggapan lôn memang tegas. Siapa pun tetap lôn tegas cara tanggapan lôn. Karena bagi lôn, hana sistem basa-basi. Kaseb lôn pelajari peureté-peureté awak kah nyang akan mengadu domba bangsa Aceh setiap ka toe pilkada. Nyoe ka toe pilkada, lahé lom awak kah lagée uroe nyan. Kan ka lheueh taikuti soe kah. Walaupun kah memang pernah berjuang di masa konflik. Jadi bék teriak maling, teriak maling. Bék jak teriak seumah merah putih, jak teriak keu gob seumah merah putih. Udeb di bumoe Aceh nyoe, saát jinoe mantong dalam bingkai kesatuan NKRI di bumoe Aceh. Nyang peureulée jinoe na kheueh cinta damai tanpa pengorbanan nyawöng terhadap bangsa Aceh. Meunyoe kah keuneuk han tem-han tem damé Teungku Syeki, Han ka tem tabek mirah putéh, uroe nyan ka tabek, jinoe ka hana. Ka peugah keuneuk peungaruh bansa Aceh. Seubeutôi jih kah nyan ada udang di balik batu, setiap munculnya pilkada, muncullah anda, peureté-peureté anda Teungku Syeki, untuk memprovokasikan bansa Aceh, untuk memecah belah bansa Aceh. Karena droeneuh Teungku Syeki ka teuho arah tujuan droeneuh. Ék lôn peujeulaih mandum, silakan ka ong-ong kah. Akan lôn bongkar sit banmandum soe kah Teungku Syeki. Dari awal ka lheueh taikuti kah nyan, jejak-jejak kah nyan Teungku Syeki. Bék le that peue ka ong-ong nyoe. Bék ka peungaruh nyoe peungaruh jih. Rakyat Aceh perlu penyelesaian cinta damai dengan pemerintah Jakarta. Peue ka peugah ma keuh? Cit gasa nyoe, buleuen cit gasa jinoe. Siapa pun kutantang awak kah. Barô ka kureueng péng kah Teungku Syeki. Barô kheun laén ka peugah, jinoe laén ka peugah. Peue mita péng lom? Nyan ban ilée. Ka pungo kah Teungku Syeki? Jeuet tapeusapat video-video kah nyang lalu. Oh, jinoe ka peugah bék seumah mirah putéh. GAM independen nyoe, GAM independen jih. Peue deun, deun ma keuh? Thon nyang ka lheueh, nyoe hana ipeuleueh Irwandi, siap angkat seunjata ka. Seunjata peue angkat? Ha? Cangkôi. Ha? Parang. Jak angkat ju. Jinoe ka han geutem damé kah? Teungku Syeki, han geutem damé jak muprang ju ngon Indonesia. Jak ju di Jakarta, ba beudé ju. Awak kah ka krak sapo, seurang tram tum ju. Lagée awak peugah-peugah boikot pilkada nyan. Ka han jeuet seumah mirah putéh jinoe barô kheun ka seumah mirah putéh. Ka plat tulo kah, Teungku Syeki. Hai meudeungoe pih haba kah nyan. Na haba kée pih awak bék ka deungoe hana peureulée pih. Ung kah yue that kah kée pih hana yue sit tapi tika-tika kah. Beurangkajan jeuet ngon boh tinju pih kutem. Beurangkajan jeuet kajak keunoe bak kée, bék ka peungaruh bansa Aceh tu. Peugah nyoe peugah jih.